Tiang pinter bé mandi. Mau orang mah. Kenapa, Cang? Mau orang mah. Oh, orang kan aji pang becik nyonyoné. Nyén becik nyonyoné. Apa ada ama-ama jelema nyonyo masalah. Gesep ya, Bang, ke sana nih. Eh, sekan, sekan. Mana yang main? Udah aku sulut. Ini, ini. Udah, aku sulut. Tapi sirah. Ayo, ayo. Eh, sing, mana YouTube tuh tulis naik. Sing, ya kamu dulu. Itu. Eh, mana tuh, mana, eh, mana dawet, eh? Apa mana? Apa mana? Halo, halo, ini montu ada tuh. Sing engkén, Pak, oh, namanya. Oh, main, main, main. Bisa. Oh, banyak mantu. Aduh, wek bulun cah. Biasanya ya harus ngibing lah. Pedugé gaya nih, tuh, ini balen nih. Kayak jogetnya beli ngibing. Tapi sing tiang nih. Timpal tiang. Bengkak, bengkak. Wih, asli, ya, asli, asli. Tuh. Orang lu, "I love you," gitu. Bila tuh ada buluan, weh. Eh, Dédé, abah lu nah, benya bang otu nah. Ih, demen ngayah dini, Man, ala buah, Man. Apa? Nyonyoé, sing, ah. Sing, kayaknya ada joget, sing, ya. Kayaknya harus joget. Benya, ya, aku bebung. Main nang ibu, nah, itu sa tembok, sudah. Kok apa? Wéh, wéh, dah, wéh, wéh, bengon bungut deh. Jak nyonyonya. Wéh, siapa mudé? Ah. Oke. Nah, benya, benya. Bang, ini, bang, ini gitu buat nana. Sing, sing, benya nang ini, bang. Wéh, iya kan bengon masih bungut itu, alé duluan aja masih. Nah, bengon bungut. Ah, buduh, pencang teh mau buduh. Eh, wéh, eh, penabuh, tiang wani penabuh. Oh, gitu ya, penabuh, ah. Wéh, asli, tiang asli, asli, ya. Tiang ten mekate, tiang aba kéné makanan khas Palembang. Tembok, apa tembok? Empek-empek. Tahu empek-empek? Apa? Ya, Andre. Ya, Andre. Ya, Andre, jahit. Aduh. Kéné cang lah panak selédan cang apa beling. Beli aja apa ketawa. Gus, Gus, betaén, Gus. Adi nawang li. Apa jelas-jelas ya orang timpalé orang. Nah, nah, benyap, benyap. Adi cang, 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 tulah nasi anak gedé nih. Wah. Ay, Andre. Takon itu nah. Halo, nawang lila ajak dong ke nawang. Wéh, untung. Untung di jaba né. Sing dadi orang itu. Eh, bénya ajak mau kemo. Ke Renon. Tuh. Ya. Dia mana? Hotel Oyo. Tadi dua kena cenik-cenik nama Oyo. Apa tuh Oyo? Kok saya nawang mana gedenya? Nek kau sang udah Hotel Oyo tuh. Ente namanya Oyo. Kéné. Kéto? Apa kéné? Engkén. Eh, kéné lima apa kéné? Kéné lima apa kéné? Sing taén nakonin malu melajah dini. Eh, sing kan nakonin. Kéné apa kéné gayané gitu. Yén kéné to, kéné malu. Sepané nyapa bungut cang. Wéh, kéné to, Bang. Manus malu kedasen aji baby oil biar licin dia gitu loh. Kan semuanya kan giniin tangannya gitu loh. Banyak sekannya koyo, sekan koyo ya. Nah, sing kéngkén. Silih malu sanana. Becek nek pang amat kok mulih. Banyak, banyak. Kopi lah nyet-nyet, udah kopi lah nyet-nyet. Kangwang betén pang sing réot dipané. Awak angul gedé gitu. Kalau yén mau aja Gus, mau beténan sih to triplek mau. Adi sing demen. Adi yang kapas. Kapas adané kapas putih kojek selong cara batu gulik tuh. Wih, gigi sih sang bongol sih, ya gitu bung. Kok sang sih. Kalau banyak nak tepuk nah saya makati harus ngibing banyak nah serbu banyak nah. Eh, banyak banget bencong asli. Bencong lah bencong. Tenang. Nah. Lek, lek, ya, selalu udah gaji. Iya, nah, iya. Iya, harus ngibing. Ah, banyak nak pokoknya makate, makate.